Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗ умӗн сире хӑйне евӗрлӗ профессире ӗҫлекен пикесемпе паллаштарасшӑн. Вӗсенчен пӗри полици майорӗ Динара Гафарова. Вӑл Шалти ӗҫсен министерствин криминалистикӑпа экспертиза уйрӑмӗнче вӑй хурать. Ака уйӑхӗнче кӑҫал 16 ҫул пулать ҫак тытӑмра тӑрӑшма пуҫланни. Унпа тӗплӗнрех Регина Кубайкина паллашрӗ. Вот так выглядит чемоданчик дежурного эксперта, с которым мы выезжаем на место происшествия. Подходит практически для любого вида преступлений. Тут э, много чего уже было, кое-чем я дополнила сама. Например, вот этот ультразвук от собак очень хорошо работает. Тӗрлӗ хунар, ятарлӑ сӑрӑ сӗрмелли хатӗрсем, ДНК анализне илмелли заводсем, фотоаппарат, скальпель тата ытти те. Динара Гафарова саккун пӑсакансене йӗр тӑрӑх тупма пулӑшакан эксперт. Вӑл тӑрӑшнипе ҫын хӑй ҫак документа алӑ пуснӑ-и, унӑн пӳрне йӗрӗсем унта юлнӑ-и тата урӑх вӑрттӑнлӑха тупма палӑртма пулать. Полици майорӗн куҫӗ ҫивӗч. Хунарпа, микроскоппа кашни вак-тӗвеке пысӑк тимлӗх уйӑрать. Ҫавӑнпа ӗҫтешӗсем те вӑл хатӗрленӗ экспертиза докуменчӗсенче иккӗленмеҫҫӗ. Экономика суйлав тытӑмӗнчи йӗркене пӑснӑ-и, ҫынна суйса кредит илтернӗ-и, Динара паллӑ фильмри детективсенчен Глеб Жегловпа Володя Шараповран кая мар суеҫҫӗсене тӑрӑ шыв ҫине кӑларма пулӑшать. Хӑйӗн ӗҫне юратать. Халь вун миллион тенкӗ илтернӗ ҫын тӗлӗшпе пуҫарнӑ ӗҫе тишкерет. Тишкерӳ тата пӗтӗмлетӳллӗ документсене хатӗрлеме икӗ-виҫӗ эрне те иртсе каять тепӗр чухне. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла, Динара Гафарова ҫын почеркне тишкерекен республикӑри пӗртен-пӗр хӗрарӑм-эксперт. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Анна Цинтовская, Юрий Марков.